Idris adalah nabi setelah Nabi Adam dan setelah Nabi Syith. Dikatakan Idris bin Syith bin Adam, yakni cucu kepada Nabi Adam alaihissalam. Idris diberi nama Idris daripada darasa. Darasa itu macam apa namanya, mengkaji atau mendalami atau belajar. Karena banyak mendalami firman-firman Allah Subhanahu wa taala, maka diberi nama ia Idris. Idris adalah nabi yang diangkat kedudukannya oleh Allah di tempat yang tinggi. Wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Maksudnya adalah kedudukan Nabi Idris diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi Idris ini diletakkan oleh Allah di langit yang keempat. Setelah langit yang pertama Nabi Adam, langit yang kedua Nabi Yahya dan Nabi Isa, langit yang ketiga Nabi Yusuf, Nabi yang keempat Nabi Idris. Nabi Idris diletakkan tempat yang tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sebahagian mengatakan kalau Idris itu diangkat tempat yang tinggi di langit yang keempat. Ada mengatakan bahwasanya diangkat tempat yang tinggi di surga. Falhasil, terlepas daripada itu di langit yang keempat atau di surga, Idris diangkat kedudukannya oleh Allah Subhanahu wa taala, bermakna Allah memberikan takrim, kemuliaan kepada Nabi Idris dengan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan bahwasanya Nabi Idris ini kerjanya adalah khayyat. Khayyat itu tukang jahit, yakni menjahit, dan setiap kali dia memasukkan jarumnya untuk menjahit bertasbih subhanallah, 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 sehingga sebanyak mana dia menjahit dengan memasukkan jarum, sebanyak itu dia bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tasbihnya dan zikirnya itu yang mengangkat darjat Idris di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, seseorang digalakkan bertasbih dalam setiap keadaan, baik itu naik kereta, baik itu sedang berjalan kaki exercise, baik itu dia sedang pergi beriadah, baik itu sedang dia pergi pergi melancong. Walhasil dalam keadaan apapun juga digalakkan untuk bertasbih, dan mengangkat barang, meletakkan barang, memindahkan barang, digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan, dengan harapan zikir itu menjadi sebab keberkatan pada pekerjaan yang dilakukan olehnya.